Wakomori mlio hondani na nanyi mlio opvondze, ntsosa na salamu dju hanyu. Tsasi rihundrana harumwa enkwatiso yahatru yaho omfumo. Usiku wa leo unu, rizingara enukta ihusuo eze voti ikao zihabiliwa emfumbili djao harumwa entsi yahatru. Enkwatiso ya leo ngaridjo fanya ekimanga inu ambao carnet de campagne, ha ura dzitso harumwa enamna eze campagne zafanyishiha, randzi ndo mbulo hazo hata usiku wa djana, fikiri bese ndapvo zaka ubalwa, neze ladhimu wandru wafanye emfumbili ya kabili. Haizo, eze voti zihabiliwa, ze voti zahe emawakala, sawa neze voti zahe emaraisi ikao zikaya omwezi wa janvier waho mwaha wapvira, pvafanyiha voti za maraisi, pvatsina uka pvafanyiha mbambandrano wa fikra, ani kimanga hambwa débat. Assoumani Azali hazingara le kungu ntsabu lo uka harenge raisi wahe Union Africaine, hahara udémissionner. Halafu, iyo imtsongeza uka harenge raisi wa Union Africaine, hahara ufanya mbambandrano, ha upvadzima ndaye ne makandida ikao haka ushinda ndaye nao. Ani, ilo prétexte kimanga yaka uzingara, ili yatsikubali hafanya ombambandrano wa ikao wo kawaida, harumwa voti hama nda izo, ladhima pvakaye mbambandrano wa fikra, baina he makandida ikao ndo washinda nao, ili wadjoka uchaguo wahundrane na shwabaha sha upvimisa wandru ikao ngwao makandida, endopvi eulo na barnamaji, endopvi ilo na biswara, ndopvi ilo na mbale za uso, za udjua yakingiye eze dhwamana zahe ntsi harumwa emakati yadjao. Harumwa eze voti za urais zapvira mwaha djana, kapvadjafanyiha mbambandrano wa fikra, ne tsoka sumu. Rendelea, hata tsasi wadja harumwa voti za mawakala nde namna iyo. Kapvatsi mbambandrano itsoka uyontsi. Harumwa e kampanyi yapvira inu, kapvadjafanyiha mbambandrano wa fikra, baina wanu walo harumwa yezi. Ha uhambia owakomoro izo wafanya harumwa e législature ikao ndo yapvira, izo wadjoka ufanya, hau izo wadjoka handza wafanye. Hau wabuliye wanu walo harumwa emazama kinyume wao wawambiye izo ikao wadjofanya, enge wakana shwabaha sha udjua warume entsi hama nda wanu walio leo. Ani, zinu voti za uharamu, hauka kapvana udja uka voti, kapvadjaha voti pvatsina mbambandrano wa fikra. Ifasiri ya voti mbambandrano wa fikra. Heni mndru yambe eze fikra zahahe, wakati la emaraya wakene shwabaha pvao wadjuo utsungua, holiho ndeze fikra ikao waeleshiwazo ne wandru ikao ngwao makandida harumwa entsi yahatru, kapvadjaka débat, kapvadjaka mbambandrano wa fikra, harumwa eze voti ikao ndo djoka ufanya emfumbili. Hama rasaya, sawa neze voti za urais, harumwa ze voti za mawakala, kapvatsi mbambandrano wa fikra, kapvatsi namna mbadiliano fikra, baina yaho wandru ikao ndo wadjoka henda harumwa eze voti zinu. Ngapvo wananyasi walio opvondze, walio hunu Farantsa mathalan, wafanya utale uka, holiho kapvatsi mbambandrano wa fikra ho masiwani, watsaha nusu ya makandida ka narifanye mbambandrano. Mwanama Omar Mirali yatsaha e waziri wahe omsomo ka wafanye mbambandrano, waka wala bavu dzima, ngamdjo wazo ya mdjibu. Karina uziredjei pvanu, mba katsu ufanya mahadisi ndaye naye bahari ngo pvondze. Ani, ngwafanyisao tafauti baina le twaifa lahatru, le twaifa lahatru lo dzima, neke mndru nge ho masiwani, neke mndru nge pvondze, ye mkomori. E sharia ngashiruhusuo ya uka emkomori ulo opvondze yadjuwe yavotiwa, yavoti. Bashike leo kwadjarenga ze azma za ladhimu zoka sisi wakomori ikao ngasi opvondze ridjo rivoti hama ndawo walo ho masiwani. Sha e sharia ngashirunikao e furswa iyo. Apvo leo ho mndru dja subuti yambe ka ntsufanya mbambandrano ndami na mndru ulo opvondze, apvo mndru ikao kadjaelewa e sharia, nawe hambwa ari we waziri wa ho msomo. Ani, wo mndru ikao ngwandzo afanye tafauti baina hele twaifa la Komori, twaifa la Komori lo dzima, neke ngawe opvondze, neke ngawe ho masiwani. Kari wonao e namna wateza usheri wananyao, sisi wananyao ikao ngaso opvondze, wo ngwandzo ke, eka mndru nge hondani, hari apvo isho shwabaha, apvo, wo nde wandzo yentsi ba nge hondani, ba habaki hondani, ba ngufa, e pvanu, wo mabaki hondani, tsishe mwana wa Azali haziredjei leo. Uka hari hadjo kana shwabaha sho kana hadjo djuwa nde ya, adje pvondze afanye hazo pvondze, awe nde afanye hazo na Sozani. E mwana utsu henda hende. Nge pvo waredjei ufanya hazi ho masiwani, rambiye. E faida yentsi yahundra randzi ndo wakati waredjei ufanya hazi harumwa entsi. Rambiye, pvanu, ngawe harumwa yezi, pvanu, harumwa yezi, ka ngawe harumwa yezi, apvo nge ladhimu wo urambiye izo wafanya, ani tsi baki harumwa mnyanya, udo hamba, leo émergence, pvo tasi, pvo djioni, renouveau, pvo masihu ntsudjuwa hindrini. Izo kazitsutoshiza. Ngazao urambiye hazitrendwa ka he, ngasina maha minane ngami harumwa ze dhwamana zinu, ezo wafanya hindri. Wakati wa Komori ngadjo hamba ka, kweli, hufanya ndro, watsonda wafanya hazi ho Nations Unies, hau watsonda wafanya hazi opvondze, hama namna wakahamba. Ani, amdhani wa Komori leo, watsona madji, watsona mwenje, watsona msomo, watsona likoli, watsona mbano ngotsoka yontsi, wadjoka wadjibiwa nge hwendza hwende ufanya hazi ho Nations Unies, emana na uhamba, au harimwa ntsi rwadjina. Wakanga yapvo inu maha minane, kwatsudjuwa wahundru hindri. Wahundru hindri. Ndeli bwabwa bwana. Nodo hamba ka, mi tsidjaza ngo fanya hazi mo ntsi dju, mi tsidjaza, henge pvo hadja, e faida ye ntsi ihundrao hindri. Narambiye e faida ye ntsi ihundrao pvo wahadja. Mana ketsutosha kutsamba ka, tsidjanga mfanya hazi mo ntsi dju, ketsutosha. Karinge ka hubaki pvondze, maha minane ufanya hazi, faida hindri ye ntsi yahundra. Renouveau, émergence, ani mnyanya madjimbo, ikao katsina faida, oho mbani iho. Ngapvo na émergence na renouveau ya ntsi ikao, kapvatsi shahula, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi unono, kapvatsi ndziya, kapvatsi zilio. Sha ndo ka mo ntsi mbili ha mi tsidjanga mfanya hazi mo ntsi dju. Tsidjo djana nde nafanya hazi Nations Unies, enda ho Nations Unies, ndo wafanya hazi. Kango fikiri ka iho, hudjobuliwa, ufanye hazi, pvatsina kanga pvo, ho Nations Unies, ngapvo shamba obligation de résultat. Kango fanyo hazi, lazima kinga pvo résultat ho mwisizoni. Rara mze waho nganyapvo, ngamfanyo hazi ya daula, inu, tsudjuwa inu maha mingapvi, ngamlipvo mishahara, hena mwezi sha kapvatsi ma résultat tsoka yontsi. Hauna mrambi résultat hindri. Nyanyu mtsoshinda mwatra mwenje harimwa omdji wa ezi. Nyanyu mtsoshinda mwatra madji harimwa omdji wa ezi. Nyanyu mtsoshinda mwafanya namna uka wakomori wadjikimu harimwa shahula, amba ntsohole, ntsohole kao yonge huziwao, heni wakati pénurie, pénurie, pénurie. Ani, enge huka ho Nations Unies, hudjoka utolwa hazini, uka iho, ngapvo lushamba obligation de résultat. We mndru kadjofanya hazi djau ba, eka mfanya hazi kaka basi uparihani ha résultat, ho mwisizoni waho mwezi, hao waho mwaha, hudjoka udungwa. Apvo sio djawari, djusa makunundu ka, sidjoka tsendza kutsi fanya hazi ho Nations Unies. Enda, djeri wone. Eka wao wadjo kubali mafitsi yao, yoka, hena usiku tsudja hamba renouveau, ududja hamba émergence, wanu kwatsudja fasira pvo hindrini. Ani, namkera dhimra sile mba, tayari ndo kaya, sidjoka tsende tsifanya hazi ho Nations Unies, yenda. Adjoka tsendza ngo pvondze, yenda. Epvanu pvo hadja ulo iho, e faida ye ntsi yahundra hindri, kapvatsi. Ngaradjayo harimwa eze voti, tsizamba roka, hamara saya ngwafanyao nyitsaguzi, pvatsina kanga pvo mbabandano wa fikira. Apvo, izo nyitsaguzi za uharamu, izo nyitsaguzi zitso za uhalali. Hauka efasiri ya utsaguzi, mbabandano wa fikira. Barnamaji na barnamaji. Mbale za uso na mbale za uso. Usubuti na usubuti. Ili maraiya wadjuwa kana picha, lahe mndru ikao ndo wadjoka humtsagua, harimwa eze voti izo. Kasu parihani harimwa entsi yahatru, inu maha mindji. Apvo, relewa ka harimwa ikampanyi yafanyiha, hata hundra leo, riwono, wandru wadzima, nde eshama sha siasa raha ya ezi, wazunguliya harimwa emidji, ha ufanya mabundjiliyo, na kasketi, na nkandu za bile, na fulana za bile, na magari, na hundjiliya wandru, leo, bundjiliyo la Kamtsudje, apvo libaliya, owakomori wontsi piya, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, mabavu piya, wabalwa hwenda Mtsudje. Hama voti za bavu, hau za mdji. Ani, handza ke waonese ka ngwaona nvuu, ngwaona wandru na kwatsina wandru, kwatsina nvuu. Riwausa masuala mendji ka, namrambiye, e mapesa yakauhula, eze nkandu, ze fulana za bile, ze kasketi mkazao, e mapesa yalanda hu, kwatsudjibu. Ani, ilo suala dziro hakuu kwatsushindo djibu. Na pvanu, zinu tsi nda pvanu basi, e mazama, ikao yakana ezi, djana pvaka UPDC, juzi pvaka Juwa, juzi pvaka ntsudjuwa ndopvi, e mazama yalo harimwa ezi, warenge kibri, warenge na nafasi, uka waudjuwa urenga ze mali za daula, randzi e mapesa, hudja e magari, hudja hata uwandra hazi wa sirikali, wado fanya izo wandzao. Ngarilaaniyo ha namna msinadi ze twabiya mbi zinu. Ngarizilaaniyo ha namna msinadi. Eka mndru ngena shama sha siasa, apvo nge lazimu hena wakati. Eka ngapvo voti yambiye e maraiya, e mahala eka udo wahundre mapesa eka ungurumiyo harumwa ze kampanyi. Djana nga mwana mali para nambiya kana, rihundru habari ka pvanu, hari mapesa yahe kampanyi yinu, hari Fatuhu haka urengeya, e madirecteur, hena directeur haka umpara, mwambe ka nipveshe tant de millions. Wa directeur wa société fulani, nipveshe tant, samba, nge izo, ufikiri ka yalala ndahu katsina namna iyo. Ani, harumwa eze réseaux zinu ngarisho wandru hama ndawo kina mtrangazadji alidjayi ngwambo kaya, unu mtsango rafanya. Ehe, tsimwambiya ka, nike ushahidi, yonesao o mtsango wahaho watsanga harumwa SRC, alidjayi. Katsina. Mimi, Mahfidh, ngamina ushahidi, waho o mtsango wahangu ntowao hena mwezi, ha faida he, e parti hangu na ribarikishe Komoro. Sawa na wana mawontsi piya. Rika udja rifanya mkutano iho, rihundru msaada wa zaidi ya 8000 euros, rahundra ne ma militants wahatru, ne ma sympathisants wahatru, rizamba e namna rahundre mapesa yao. Rizamba e namna raswarife mapesa yao. Izo ndizo radjotsaha, Wanu wadjina wafanya namna iyo. Hena siku ngari wonao tricot za sambazo harumwa emidji yahe Komoro. Kasketi, kandu za bile, magauni ya bile, leso, na djao. Ehe, e mapesa kahule zindru zinu yalawa dahu, kwatsudjuwa udjibu. Lo suala dziro, kwana udjuwa udjibu. Yaani, wo uharamu wasa ka ngwafanyihao, ketsi haki, ketsi maslaha. Ngilazimu wo, wambe, o mahala wahundre mapesa yanu. Kwatsu paro hamba, kwatsu zama na sena wakati, ngari wambiao ka, na pvake upvenufu, wahe, e namna mwahundra ze mali, mrumiao harumwa eze kampanyi zinu. Apvo tsi nda wanu walo harumwa eziba hata, eka ngoma za masaya warumia mali he namna inu, e maslaha, e dasturi ya ndrongoo ndo ka wambe, e namna wahundre mapesa yao. Enge, izo nizo nakandza ripvirilie uka, e kampanyi kedjenda harumwa e namna lazimu. Sha yende harumwa namna ya mafitsi. Ridja oharumwa omwendeso eze voti. Ama omwendeso eze voti, ngamdjuwa ka ngapvo sharia sha eze voti, code électoral, ka ukwatsu shistehi, ngamdjuwa ka ukwatsu stehi sharia. Mfano riwono ka ngapvo mahakimu, kina Sako, ho Mwali, na wasaya ikao, wadjiruhusu, ha uvaa ze nkandu za bile, ne ze kasketi za bile, ha uhenda harumwa mabundjilio yahe CRC. Hao mahakimu, apvo waungua emindru, mengoni mwa ze fondement zahe e mahakama, ya uka inu ezi ikao ngiyo tafauti baina yahe ezi yahe sirikali. He namna iyo rika wona wandru wao, ngari waonao, ndeze namwambia rika, harumwa entsi yatru, heni mndru hayantsi uka, eka ngilazimu bese yadjo baki hazini, ngilazimu ya soutenir e sirikali. Hata e mahakimu. Eka ngilazimu baki ngapvo mbandza uso kati, baina yahe sirikali nao. Riwaono, namna wakao, hwenda harumwa mabundjilio yahe CRC. Uhusu omwendeso eze voti. Nde namna ilawo iyo. Idrisa, no wandru hahenda wala wao, hama ne zahe maraisi. Kapvatsi marongo ya badiliha. Djana, au juzi rishiya o udzima wahe e mazama, hawe makandida wa opposition ka wandao harumwa eze voti, wafanya monano, warambia uka, e sirikali, kwatsi tayari, ya hwendesa eze voti zinu, uka ze azima za lazimu zirengwa, ze voti zinu za lazimu, raka zijarengwa. Uwo, mze watru tolo pora djumwa fikiri, ndiye akaudjitegeza he namna iyo. Yaani, izo mzidjuwa randzi hale, mdjuwa ka ze azima za urengwa ili ze voti zende ha uhalalifu kazarengwa. Hali ngapvo hindru shambwao cadre de concertation, encore une fois, cadre de concertation, ikao harumwa ze voti za mwaha djana za urais, wazinisa wandru mpira hata no basi. Leo hata djana pvo masihu, tishiya Mohamed Djaffar Abbas, harumwa mpango rakanuo daula ya Kidef, haonesa uka rihundru mwelewano. Apvasa harumwa eze bureau de vote, wanu ngwadjoka watsanu, wahe sirikali ngwadjoka wararu, sisi opposition wake waili. Epvanu, pourquoi wahe sirikali ngwadjoka wararu, nyinyi mke waili? Halafu harambia tsena ukaya, harumwa ze bureau de vote izo pia, e marais, ma président de bureau de vote, wao wahe e sirikali. Hasibabu hindri, ono ndo kwa. Apvo wakubali. Sababu nde sirikali ngwadjoka wararu, nyi opposition wake waili. Sababu hindri. Sababu nde sirikali harumwa ze bureau de vote zontsi pia, wao ndo walo ne ma président. Sababu hindri. Yaani, halafu apvo wakubali ze ndrongoo izo. Yaani, djana pvo masihu, yaani, iwakano wakati uhalisi ze ndrongoo izo, naone e cadre de concertation ya mnyanya hao inu. Sha djana pvo masihu wande wambilwe namna iyo, pvo wakubali apvo nde namna iyo. Yaani, voti za ndrabo, za mafitsi, organisation ya mafitsi, ya batani, ngwazidjuwao sha, wakahenda, ngwaendao, ngari walindao. Wamba kwana kubali washindwa, izo nde zile djimbo uka wariheza mwaha djana tsena, wadi ngwaliheza unu mwaha, ngwendao kwana kubali washindwa, na tsawo wesa washindwa. Mdjuka ile wadje ka harumwa bureau de vote msudjuwa madjana mangapvi, harumwa ardhu ya Komori yontsi pia, e maraisi pia wa CRC. Harumwa bureau de vote kapvadjoka wandru watsanu, o wararu wa CRC, o waili ndo wahe opposition, sababu hindri. Ifasira mwa hindri. Wakubali. Nde namna iyo. Ayi, bismillah, ngena rendelee riwone. Na rendelee riwone namna zidjoka hwenda. Eze voti kazahudumulwa, e namna lazimu, kapvatsi uhaki, kapvatsi usawa, baina he wandru ikao ndo waniao eze voti zinu. O mfano ndo uramwambia ni apvo he namna iyo. Haya. Ridja, riwono ze conférence zafanyiwa juzi. Yawe conférence yahe parti Juwa. Yatrendelwa ni Barwani. Barwani hapara wa Komori hamba rasaka watsende harumwa eze voti. Hamba uka kapvatsi, kwatsi e parti yahe, kwatsi na makandida. Hena mndru ikao ngwandzo djihada ikaye mndru wa Juwa, si kartsi na makandida. Zo kapvatsi mndru atsuka uzidjuwa. Masuala ngarudjuzisa uka, ehe, eza bari ndini bo Juwa, mwatsuzamba zeno, ngozi randzi hale, mwaditsuzamba randzi hale ka, sisi Juwa, kartsi na harumwa ze voti, kartsi na makandida, sha mbaki hata djana, ngarishelewa usiku wa ze voti. Mdje mfanye mdjitekelezo hama nda unu, mpare wandru ikao watsende harumwa ze voti. Ayiso sa zipviri. Kila ladhimu kika mzamba kabla ya, bese wadjobuha nusu, waho wananyanyu wendao harumwa ze voti, wamwishiliyeni, wambe ka, na rudi harumwa ze voti inu mathalan. Kamdjazifanya. Sha tsi ndo baki hata maudu ze voti ngazirewao, mdje mwende mwafanye mparo yoka, wandru watsende harumwa ze voti. Ani wandru harumwa ze voti ya, ama ngwendo bismillah, na mumbuliye yende. Ngamdjoka udja mshinda mziye mndru, yatsende harumwa ze voti za barindi. Ani wandzo nene, tsuka tsende ya voti, nende ya voti, tsuka handza tsende. Ani, amdhwani, omparo mkao ndo mwaufanya, kaudjaka masulaha, waliho dami. Haya, ngamdjo nguyasa tsena kao, ani wakati ngarishiya ngamyambao, nyi nde parti nkuu harumwa emasiwa Komoro. Nyi nde parti nkuu, edjuwa nde parti nkuu, edjuwa nde parti nkuu. Bali yo katsutosha, tsizamba pvanu ka, emazama ya siasa yaka harumwa ya ezi, wotsoka nde ze parti nkuu, iPDC ka, mwenda ka parti nkuu yakane, emadéputé piya, djuwa nde namna iyo. Wakati wa Ahmed Abdallah ndo udzima, nde namna iyo. Mndru adja nambiye leo, e parti nkuu ndayi. E fasira parti nkuu Komori hindri. Kwata mpaka leo kapvadja paro fanya ha voti za uhalalifu, za ukweli, za utsongeza, ridjuwe, e kweli, e parti lo nkuu harumwa emasiwa ha wanadamu ndayi. Sha, nde namna iyo, ni wakati walo voti, ye parti yahe ya ezi, ngetsi ngoranga, emawakala piya, ihibize voti. Ulizo matsuko fanya pvanu, bo dju wakati makanizi ndo mana izo. Hamziyela umnura makanyi nde parti nkuu, tsi nde parti nkuu. Eshe pvimo nda shi, she pvimo nda shi, shi mruhusu onle wohe wakati, mtsura makanyi nde parti nkuu. Wo, iPDC juzi, Mamadou haka hafungwa, haka upveho mahakama, riwono wandru wahahe, mamilita wahe, wadjuha, wasiho mahakama. Enyinyi djuwa, maboni ndo wendji, kazidja paro wona mamilita wahanyu mbapvi hanu. E raisi wahanyu nge djumwa tso, tomola manani ne sirikali ya Assoumani Azali. Haka mahakama ya ndrabo yakafanywa, haka djamwona mba mndru wa djuwa enda ho mahakama. Nge pva nyi wendji, nyi ndo wendji hasibabu hindri. Ani, raka ritsukubali o wizani, wa upvimisa, wa utsongeza hena wakati mndru amba ka nyi nde parti nkuu. Izo raka ritsuzikubali na mkeradhi, na mbuliye, na usiku pvadjo fanywa voti za uhalalifu, za ukweli harumwa entsi iyo, pvake usawa wahe mazama siasa yontsi piya, wakati ngaridjo djuwa, enda shipvi, esha masiasa, sha siasa ikao, ngisho na wandru wendji mwa ntsi dju pvanu. Pvanu dja mrambiye leo kana hari, esha masha siasa sho na wandru wendji nde CRC, ba ngwaone ezi leo, wahiba ze voti. Djana, djuwa wakaniyo, labda wakahiba ze voti, waka wendji, waka nde majorité. Juzi madabela kaniyo, haka wahiba ze voti, o udzima uka majorité. Pvanu, takia ka pvo nde namna iyo. Pvo na mkeradhi ba, hata mpaka leo, kapvatsi pvimo, harumwa entsi yahatru, djudjo tsongeza rambe ukaya, parti fulani, ngiyo, ndo parti lo nkuu harumwa entsi, en termes ya mamilitants. D'ailleurs, ya mwane, karidjana mamilitants walo na carte, kamdjo kondja mrambe ka, sisi ngasina ma carte 200, tsa zindza mamilitants. Sha ndo tsoka, wandru wamba ka mi djuwa, mi djuwa, mi naribarishe Komori, mi naribarishe Komori. Ndrongoo ndzima, ndo ka pvafanywe voti za ukweli, za uhalalifu, rishinde ridjuwe e kweli, e parti lo majoritaire ndayi. E parti lo na wandru wendji ndayi, wontsi dju pvanu. Kazafanya hata mpaka leo. Ngapvo ho mndru tsodo djuha, yamba ka mi nde parti nkuu, mi nde parti nkuu. Nge she pvimo nda shi. Shitrendo wafanya hindri nisho nese uka mwe nde parti nkuu. No narikiradhi pvake mba modeste mbapvi, upande uwo, rinetsi mbapvi. Rishiya wadjau tsena, Yusuf Mohamed Bwana. Pvahe nde namna iyo, ngwambo mndru djo nda harumwa ze voti zinu, yapvo mndru ikao hatsimbinga ma hasize Komori. Encore une fois, izo mzamba wakati ze voti za uraisi. Wandru watsende wavoti, na mtsende, no kamdja ishiliwa. Ani ngamsogiri tsena mndru nimrejeze, noko hamari zo kana, wandru watsende harumwa ze voti, bali kamtsina ifurswa iyo. Mbuliwa Komori na mtsende harumwa ze voti kudjo henda tsuwa za tsende. Ani, zambani li watsu, mwatsurenga bâton de pèlerin, habala ye mzungu mwandjiya harumwa ye masiwa, randzi ndo siku ze voti zahabiliwa, mwambe wanu ka ndaritsende harumwa ze voti. Wakati wadjuka ko wana seka leo, mdjanga mwaparao, maudu heze voti omeka, na mwesheleze ramwambiyani ka, naritsende harumwa ze voti. Kamdjazifanya. Kapvadjaka shwabaha, shoka mdje mwende mwarongowe leo, mshelewa ha, nswabili heze voti, mwambe ka naritsende harumwa ze voti. Mwana matsuzamba hale hindri, mwana matsuzunguliya harumwa e masiwa mazamba hindri, sha mbaki hata, eze voti ngizo maudu mdje mwambe ndrongoo hama nizo leo. Mtsuna kaika maslaha, kaidjaka maslaha. Haya, ngapvo le suala husu wanu wambao hari ma observateurs internationaux. Nde namna iyo. Wadja. Walahikiwa ni Fakridine Mradabi, waziri wa hazi za ndani. Ani, wandru wanafiki wahuu. Ma observateurs internationaux. Ande wanafiki wahuu. Wadjo dja pvo waone ze ndrabo za voti zafanyiwa, wake kwasubuti wahamba izo waona, sha wandru wamba mafitsi. Warohe iho, wadjo pvondza ula makanga pvala kazapvira ndo, pvala djao, pvala djao, pvala djao. Rawo ri watrangazadji. Hama bese ngwariyawo sirikali, watsudjofungwa, ntsudjuwa. Za barindi, dani mdjo djusa, za barindi wadja Komori, warengwa ne sirikali, ngwado wa meno wendi. Usawa nikiwa za accréditation. Zo wadje, washuhudiye voti zifanyiwao. Za barindi ndo warengwa ne sirikali, na ukona ka urengwa tsena ne makandida wa radjina. Ramatsi ka ngaridjuwa uka yontsi ya kimaguyi, ya widzi. Harudjuwa holo kabo, eba ne sirikali ndo waka watetelea, waka wambia kana mfanyao, na mfanyao. Ema observateurs internationaux, wanu makatili, mamaluni, waka wadjao waona widzi, waona ndrabo, kwatsu subuti wazamba. Sha ngwazipva hao mafura, ze voti ziho mwadisiwa, nga mahala pvatsuka makiyesi, mahala pvatsuka bulletin, sha zipviri ndro, akala unafiki ya maduo. Na ngwadjoka ze voti zipviri ha widzi. Makati wawono o widzi, ze présidentielles, wawono o widzi, wafanyiwa harumwa ze présidentielles. Widzi wa dhwahir. Wandru watsuka urenga ze bulletin wadjaze harumwa makiyesi. Izo nuka waziwono, wazienshi. Sha kwadja subuti uzamba hena mna ladhimu. Sha ngwazambao haki ndrabo na mafitsi na djau na djau kwatsu subuti wamba ze ndrongo. Ani, mimi, enge tsika dhwamana, kapvadja djudja ma observateurs wa ndrabo, hari wa voti. Tsi bahi wa Union Africaine. Watsuka wenda wamba ndrabo, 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 ndrabo. Observatoire, ano, ewa ba observatoire za barindi. Ngula ze voti nde hama ladhimu. Ika ze voti kazo nde hama ladhimu. Abo ema observatoire ndasi wa Komori wasi. Nde maraya wa Komori. Ze parti za Komori. Wadjoka nda harumwa ze voti. Wadjo uzibulia ze nde hena mna ladhimu, ho dasturi yazo. Abo kapvatsi observatoire ya tsena wa Komori. Wanu wadjao wanu, wanu wedzi, wanu wa ndrabo, wanafiki. Kidjadhimu wakubaliwa wanu dja harumwa eze voti zinu, hauka ngwatsuko dja we, waono eze voti, waono kaka zabira na za ladhimu, sha wadaza. Wabulia e sirikali, wabaki harumwa ze ndrabo zahawo zinu. Nge, inu nde e carnet de campagne rakandza rifanye leo, nge abo apvasa ngaribuliao ni wa Komori. Mi ntsina upara mndru ba na beka mndru atsi harumwa ze voti. E mndru ngena e fursa ya haya, one zilo maslaha naye. Ka ngondo wa voti, bismillah. Izo ndjo hamelo ka, mndru na, eka ngondo wa voti, djoka, ngamna voti dja, ngamandzo nifanye namna ka e voti yahangu, na iwaswili, e mndru ka ndo namvotia. Sha ndo ka ndo voti, ka ndo voti ngapvo basi. Eka huvoti, ka ngondo wa voti, ani tsike udjuhana ndzo hawata hwende harumwa bureau de vote, bure, eke pvala e bulletin yahaho e voti za Mmadi, ngedjo kenda rengwe ni kwa Abudu. Abo ketsina mradi. Ka ngondo wa voti, ngapvo enda harumwa ze voti, e voti yaho ne waswili mndru ka ndo wa mposizayo, sha tsi ni kwa mndru mradjina. Yawo Komori nganyina ye fursa ya ufanya izo mwono maslaha. Sisi za hatru ndo kari mwesheleze ka, pvafanya campagne, ndo handani, kapvadjaka maradhani wa fikra, kapvadjaka débat, harumwa ze campagne zinu, ndo handani riwono e sirikali, tsi handani, e sirikali, warenge ze mali za daula, ro wandru hazi wa sirikali, waka wabalia, wezungulia daula nao, harumwa e midji. Wakafanya mabundjilio mahuu, dawo ba. Hata wana opposition, mbapvi za mabundjilio wafanya ho midjini ba. Riwono, omvurano uliyo baina wanu wamba ka, wo kinyume na Assoumani Azali, djuma uremana, wanu weka uzurisa, maudu ngapvo voti, kwenda mwa ze voti sha, kwatsubule wa mango endao, na wende. Wende waremwe ya Mzimba pale. Hena wakati ndiyo. Wanu wa mango endao, tsi wamba ka wafanya conférence djana, wamba ukaya, e sirikali kwatsi tayari, wandisa ze voti, na wa mango endao, bismillah, na mwende. Enge mdjo mhe mwambe ka, mpare wandru kwatsi harumwa ze voti mnende. Kutsuka mtsuko para laibu ya bure, kamwabulia wende harumwa ze voti. Ani, inu spectacle ka uke tusaidia, sisi ramba ka ngasi kinyume na Assoumani Azali kinyume. Na mwabulie, wa mango endao na wende, bismillah. Haya, ze voti zizo ngizo sha huka mradi ambe nguparo wanu ka, watsende harumwa ze voti. Na mwono ka ketsina mradi. Na ribuliwa Komori, wana zaki zahao. Ili mndru nde afanye zo ono maslaha. Ka ngondzo nde ya voti, nde ya voti. O muhimu ni na hamba pvanu ka, ili ndzo nde ya voti na djaswilo ka, e voti yahe, ngedjo waswili mndru ka ndo azo yamnikeyo. Sha tsi ndo ka mndru hende ya voti ba, idjere ngweni kwa mndru mradjina. Masuala mendji ridjuzisa, ridjo handza ridjuwe, eze mali zirumilwa waone CRC zila ndahu. Kwasudjibu le suala ilo, mabundjilio mahuu mahuu, mapesa mendji, mendji, mendji. Kandu, kasketi, magauni, leso, ziromani, e mapesa la ndahu, kwana paro hamba. Kwana paro hamba, ngaridjuwa uka izo nde ze mali za daula, yo ondo hazi wa sirikali warengwa, ngwarumilwao harumwa e mabundjilio ya CRC, ani, yo nde namna, yo nde hali entsi ya waswili leo. Hautimizi, luka, ngapvo wandru wadjihantsu ka, si nde parti nkuu, e pvanu parti nkuu ho masiwani, she pvimo hindri. Kwata wanu walio harumwa yezi, kwana udjo hamba ka wo parti nkuu. Watsuko hibe ze voti. Djapvo ko waka pvo djana kwafanya namna iyo. Kapvatsi pvimo sha kweli, shidjo riruhusu leo ridjo rambe ka parti fulani yo nkuu, ba ngiyo na mamilita wendji, raha na parti fulani. Kapvatsi, samahani. Donc, iyo ndiyo nakandza nasheleze pvanu kaya, eze voti zizo ngazifanyao 2000, nganyina uhuriya wahanyu bo Wakomori, wa ufanya izo mwonao maslaha. Kama mwandzo nda voti, bismillah, yala wasala. Sha, izo nadjo hamba, nda yinu ka, eka ngondro voti, ngi lazima uke na uhakikifu ka e voti yaho ngedjo stahilwa. Ngapvo, wanu ma observateurs internationaux nizamba ka wanu nde mamaoni mahuu, wanu tsi ko lazima hata watsobihwa. Ka ngwadjao, ngwaonao widzi udjifanyiwao hena wakati, ngwadazao. Hau ngwazambao kinamna ya kibatanisha, kwatsu subuti hamba eze ndrongoo enamna hazo. Ani ngwasaidiyao eze sirikali, wendelee harumwa owidzi, noho ufanya ndrongoo kazi ya lazimu. Haizo, izo zo nakandza nasheleze leo, uhusu e carnet de campagne, nakandza nifanye leo, nuka hamara saya, eze voti ngazidunganao, ngazingo ufanihana. Voti za uraisi, mseto, pvatsina mamanano wa fikra, wasina kanu wadjuwe, e makandida ngwana no windini, sawa, na zinu zahe mawakala, makati mendji ngarudjusao, e pvanu, wakala harumwa entsi yahatru ngena faida hindrini, eka tsi ndo ka yavotewa, eka tsi ndo ka yanomewa, ede yado hundra mapesa, mshahara, na gari de pashia, na ene famiyi yahahe, apvo basi. She hakika kapvatsi mba mradi tsoka uyontsi ya député harumwa entsi yahatru. Kapvatsi. Kapvatsi hata au mdje, mndru wadje pvanu nambiye, au ka député wo ngena hazi mbili, hazi ya ufanya sharia, hazi ya utunda e sirikali, enamna ndesiwao. Tsizamba pvanu makati mendji ya mzira djayi, kapvatsi député mdzima aparo shinda ya uzise masuala, ukaya e misafara ya Assoumani Azali, ngapvo faida hindri harumwa entsi, kapvatsi. Kapvatsi député pvanu yaparo shinda yafanye utafiti la utsaha yadjuwe eze mali zirumishihao harumwa le daho la uraisi. Belu, haparo pvanu kana hariha, hakana mapesa, tsi djamba milioni ngapvi, ho biro hahe, harizihibwa. Apvo basi. Mwone mbapvi, omseto uliyo, harumwa namna mapesa yangamiziwao, harumwa entsi yahatru. Kapvatsi wakala yaparo hamba namna uka narifanye taratibu ridjuwe, e mapesa yanikiwa le shirika la mwenje. Randzi 2016 hata mpaka leo, ritsona mwenje, e mapesa yanu yarumilwa namnadje, kapvatsi. Sawa ne mapesa yanu yahe le shirika lahe ntsohole. E ntsohole yinu, ngehuziwa ali kabisa. Na makati mendji ngarambo ka e ntsohole yinu, ngarisaidiwao. Yinu mana ihuziwa ali hindri. Ngipvani mapesa yahe ntsohole yinu, yanu ngafanyao ndrongoo hindri. Yanu ngawahao likoli. Ngawahao lapitali. Ngawahao ndziya, kapvatsi. Kapvatsi wakala mdzima osubuti yambe narifanye utafiti, narifanye djunduo, la kiwakala, la kibaraza la mawakala, ili ridjuwe omahala e mapesa yanu yendao. Netsoka sumu. E mashirika ya daula ya ngamiya. Randzi Poste, randzi Onicor, randzi hydrocarbures, hydrocarbures. Ngapvo directeur ya hantso yapvo, wanu kwatsudjuwa ngenda hupvi, inu maha mingapvi. Kapvatsi wakala mdzima paro subuti yambe ka, e pvanu, e directeur wa hydrocarbures ngenda hu. Basi. Ehe, namnambiye hakika, e faida iliyo, yoka wandru wafanye voti za mawakala harumwa entsi yahatru. Namnambiye. Kapvatsi. Faida hindri. Ndo uka wandru wode hundra mapesa basi, hundra mshahara basi. Yo nde faida iliyo. Kapvatsi faida. Kapvatsi hata mba faida itsoka yontsi, harumwa entsi yahatru, ya uka rivoti mawakala, harumwa entsi yahatru, ha uka e mawakala wahe ntsi, kwatsufanya hazi yahawo namna ladhimu. E hazi yahawo ndo uka watunde e sirikali. Hazi yahawo ndo uka waishiliye e maranya. Owendji wahawo kwatsuredjeyi ho midjini hawo, watsosa Moroni wakantsi. Wandru walo Ngazidja, kwadjwamba walo ho masiwani, walo Mwali na Ndzuwani. Na ngilazimu wakala hene wakati yaredjeyi ho mdjini hahe, harumwa le bavu lahahe, ili yeshiliye wandru wahe le bavu lahahe, hau wamwambiye ze taabu walo nizo. Hata ngapvo wa madéputé ka kwatsudjoka, hamwe mabavu hawo kapvatsi ndziya. Kwatsonda iho, wasi Moroni wakantsi. Yapvo ngapvo mradi ndi, kapvatsi député mdzima lona permanence ya ushiliya e maraiya wahe le bavu lahahe, ze taabu zahawo, e mihima yahawo. Kapvatsi. Ani karitsuzisawo makati wa Komori, e pvanu ngamwone sombi yo hasibabu voti za mawakala. Ika kwatsina hata mba mradi itsoka yontsi. Omradi wa wakala hindri harumwa entsi yahatru leo. Kapvatsi. Tsizamba, ngwahundrao mapesa, ngwahundrao mshahara, magari manene, wandru waremea e sirikali kotsi basi. Na yo tsi nde fasiri ya wakala harumwa ntsi. Hayizo, inu nde carnet de campagne nakandza nifanye, uhusu eze voti ikao ngazoka hwenda 2000. Apvaha, Mwono wa Komori namna ze voti zapvira, sawa ne ze voti zahe maraisi ikao ndo zatrende, ne namna nda ilawiyo, wandru nda walawao, ze taratibu nda zilawizo, owidzi nda ulawo, ze taratibu nda zilawizo, cadre de concertation ya ndrabo, ngedjo hamba ndrongoo, halafu idjeka kestahi zila zahamba, wawanu wakubali wahadalwa, wahadalihe, na pvo ze taratibu nda zilawizo. Inga rilindao riwone ezo fanyishiha e mfumbili. Ngarilindao wanu wamba ka ngwao makandida wahe emazama kinyume, riwone zo wadjo ufanya harumwa emidji hawo, harumwa ebavu hawo, ka ngwadjo kubali washindwa, ka ngwadjo kubali washindwa. Wanamba ka kwana kubali washindwa. Ukazi ni tafauti ne ze voti zahe maraisi. Bismillah. Ngariwalindao riwone izo wadjo ufanya. Nge, hapvanu ndo rikaza ukifu ye kwatsu hatru, rikana mpango wa carnet d'adresse, carnet de campagne, samahani, hahonesa mbapvi enamna e campagne inu yadjiri, mabundjilio mahuu mahuu yahe CRC, ikao wandru wakubaliwa pia. Yaani, bundjilio lahe candidat wa CRC Mwashili, katsupve hema militant wahe Washili, sha ngupveho wa Ndzuwani, na wa Mwali, na wa Maore, na wahe mabavu ya pia he Ngazidja, yaani wadje wadjaze la salle, waonese ka pvala wo ngwao wendji. Wafanye namna yo harumwa emidji pia. Wapvaze kanzu za bile, ne ze casquette, pvasina urambia, eze mali waka ufunda, ze kanzu zinu, ne ze casquette zila ndahu. Kwana hamba. Ngaridjo ka ze mali za sirikali, za sontsi pia. Sha yo tsi haki, tsi zamba ndo ka, heni sirikali yadja pvanu, itsofanya namna iyo. Juzi pvaka UPDC, wafanya la même chose. Na wale UPDC leo, wandzo kari ngwa opposition, ngwa waniao daula haki. Juzi pvaka Juwa, nde hazi nda yo iyo. Wakofanya la même chose. Kapvadja ka ubenufu, wahe namna ze mali za daula zirumilwao. Ngwao harumwa yezi, apvo hantsi ka apvo ngwaona fursa udjo fanya izo wandzao harumwa ze mali za daula. Sawa, ne maraisi wapvira wontsi pia. Izo nge lazimu zibadilihe, na izo kazina ubadilihe ka karidja hunuwa e système inu. Ze parti zinu ikao ndo zaangamiza entsi, waruma entsi, wazangamiza. Wontsi pia sawa. Zinu CRC yafanyao zinu pia, ze parti pia za kanezi, zifanya la même chose. Nge lazimu rihunuwe e système inu. Ne mizi, rivurizo barini. Rihundre namna ya nyumeni ya hwendesa entsi. Sura za nyumeni. Fikra za nyumeni. Mabadiliho ya za msinari. Kuno tsona bakia ngofanya mabadiliho bo Fathu. Renouveau daula Houmed Msaidié. Na mbaba ha, yabo yo renouveau da. Osi daula wa, on reprend les mêmes, on recommence. Yo tsi renouveau. E renouveau ngandzao sura za nyumeni, fikra za nyumeni, fikra mpia za nyumeni za utowa entsi harumwa ze taabu ikao ndo iliyo. Nge, yao nde mabadiliho yatsaho harumwa entsi hatru, sha tsi ndo mnyanya wa mafitsi, wa émergence, renouveau, basi na tafsiri ya urambia, hindri ne shilo mbali mwa e makalima yangu. Nge, ngaribushiraoni bahati ndjema, izo romba ndo ka eze voti zipvire harumwa usalama, pvatsi fe wanu. Izo radjomba ndo ka izike voti za uhalali, e udjo hundra kenda ya hundra, sha ngaridjo ka kaza ufanyishe namna iyo. Ha bahati mbi. Izo parao, ngariparao wa Komori, eni mndru udjo hau hahe, hamba ngondo ya voti. Sha ya saneya wani hata uka, e voti yahahe, iwaswili e mndru ikao ndo yandzo yambeshe yo. Sha itsire ngwani kwa mndru mdzima. Hapvanu ndo rikaza ukifu ye nkwatso yahatru, ikao, ika leo, carnet de campagne, hawonesa mbapvi, eza djiri, harumwa eze voti ikao zihabiliwa e mfumbili, randzi ndo muhabiliwa hazo hata mpaka djana zakubali hani haki rasmi ye campagne. Yoka, sawa ne ze voti zapvira, magui, djuwa magui, ndrabo, unafiki. Apvo, nyi wa Komori, hama nde mna kohamba, la balle est dans votre camp, nyi nde mdjuwa zo mfanyao, e mfumbili. Kaka mredjezao, Assoumani Azali no wana hahe, no wana zibaraka wahe. Ahlan wa sahlan. Eka ngamtsaho mabadiliho, bismillah. Are wa makandida wa opposition, nyi nde mdjuwa, bismillah. Kamna kohamba mndru, kamna tsende ya voti. Kamna voti nde ya voti. Kamna voti nde ya voti. Sha, lazima nahamba, eka mndru ngondo ya voti, lazima mndru yake na uhakikifu ka, ngamna voti, abudu, na ibiti hangu ngedjo waswili abudu. Sha itsire ngweni kwa madi. Hata mpaka na pvanga ritso ona tsena harumwa nkwatso ya saya, ngaribushiraoni masiku mema, ngaribushiraoni bahati ndjema, voti ndjema, wadjo kandza darma ze voti, Mwenyezi Mungu nadjaaliye zipvire ndro ha usalama. Harumwa emidji, haswa pvatsi fe wanu. Mwenyezi Mungu adjaaliye, eze voti zende harumwa uhaki, edjo hundra, ikende ya hundra. Pvatsike widzi. Na owidzi uwo kofanyishiha nde ka nyinyi ho midjini, harumwa mabavu muhimi, mwamba kaka tsandza widzi. Ngarandzao edjo votiwa, kende ya votiwa. Na widzi usa ngwa hudumu wo, waka, tsimwambia ni pvanu ka, hariwe hantsi ka harumwa, hena bureau de vote, wandru watsanu. Halafu wararu wahe sirikali, waili wahe opposition za barindi. Ani tsena, hena bureau de vote, président wahe sirikali. Hayi, katsuna udzi hama ndo uwo. Kapvo, apvo udzi sa uhudumlwa. Hata mpaka na pvanu salamu, ngaridjo onana tsena harumwa makati yadjao. Salamu alaikum, marahaba.